Pathian dawtnak na theih ning kha zapi hrawm awk a ṭhami um la maw? Ṭhen kha pawl cu thlacamnak hna in maw, zu le sa sin in maw, asilole camping crusade in maw, a phunphun an thei. Cu khawh cun Pathian dawtnak na theihnak te pin ah khan mission na ṭuannak ah harsatnak tete hna na tonmi um maw? Palik hna nih tlaih ding phunphai kha na chim tawnmi te zong kha bia le lam pha tiah mission rian na ṭuannak kong te zong kha van kan hrawmh ta law. Oh, siseh. Si ka pianthar ni ngaingai hi a chim awk ka thei lo. Hi pulpit zong ah thawngṭha ka chim pah hin tette ka khan lengmang. Pathian bia a ṭhawnnak a hmual kha ka langhter lengmang. I a ruang cu keimah hi fanu fangkhat ka si. Ka nu le ka pa nih an ka dawt, ka tlonglor, kai nuam ngaingai. Cuticun a rak ummi ka si. Le ka nu nih hin ka nu hi thla a cammi si, Pathian a duhmi si. Hi fanu fangkhat kan neihmi na si caah vei ah Pathian rian hi ro ah kan pek a ti le amah ta kha siseh law cu bangin ro ah a ka pek Pathian rian hi ka caah tha zong a ka campiak i kan lo bak hi kan pawcawmnak kan lo tang zaruk hmun mu a ṭin in cun ṭin thongkhat le ṭin zahnih hmun bak hi keimah Bible siang kainak ding bak ah ka nu nih a zuar. A zuar i cun Bible sianginn a rak ka kaiter le i a unau nih an rak kan cawkpiakmi te si i an ngeih zong rak chia an lung zong rak fak hi tluk in nan sifak nan harsa tuk le nan pawcawmnak tel ah siseh tiah kan in bawmhmi hna cucu hi na fanu siang kainak ding ca i na var zuar cu ti zong ah an van ti phah le ka nu nih a timi hna cu a si. Vei ah ka fanu nih hin Vei thlarau tlau tampi va tlai seh ti cu ka saduhthah le ka thlacamnak zong si. Sihmanhsehlaw thlarau tlau a va tlaih khawh te lo hmanh ah vei Pathian bia nih a ciah a si ahcun Pathian bia nih a nun hi a thenh te la le ai sersiam te ko la ti hi ka nu nih a zumhnak zong si i a thlacamnak zong a si. Le ma cu zumhnak le thlacamnak te he cun Rengkun ah Bible siang kai a rak ka thawhter le cu hlan ah kan no lio ah camping hei ti tete hna cu kan rak kai ve lengmang hmete ti. Cun ka hmet tein Sunday school a ṭhangmi ka si. Sunday school zongah kum chiar hi pakhatnak laksawng, kai tam laksawng hi a rak la pengmi ka rak si. Le asinain tlonlen le kan van cutzat tikah khan nungak ot at kan van si tikah tlonlen a nuamhnak ah khan khan kan rak tlong leng le sihmanhsehlaw ka nu nih Bible sianginn a van ka kaiter i kum khatnak ka kai tiang ah khin cu a zeiti khin ka um ti khi Pathian bia duhnak zong khi ka thei lo asinatein a kum hnihnak second semester kan van kai bak ah khan cun ka rak i thleng diam cang. Pathian bia nih khan a rak ka ciah tuk cang. Cu kai thlennak hmanh zong cu a ruah awk khi ka hngal lo. Bible hi ka rak duh tuk cang le Bible lawngte hi ka kau Mirang Bible ka ti, Kawl Bible ka ti, Lai Bible ka ti, mah kha ka zoh tawn hna. Te khan Bible kha ka rak duh tuk le voikhat cu sianginn kan kai class chungah khan Bible ka van fian lomi te khi kan siaci siaci tiah kan rak auh le atu ahcun bishop tiah kan auh cang le mu bishop lo chum mi khi khi ka spiritual father bak si thlarau lei kam ah ka pa tiah kai chiah mi si amah nih khin Bible cu ka van hal ah siaci mi hika hi dang ah zeitin dah hika nih hin Bible nih hitin a ti le a sullam zeidah a si hnga ti khi ka hei hal le ma cu ahcun a van ka lehmi cu aya thapar nangmah bak hna hi Bible hna na van leh thal ve cangmi hi cu mak tuk e a van ka ti le Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ahcun a mak ngai ma cu a bia te bak cu dawh Vai ah Thiang Thlarau nih rian ṭuan le ka nun a van ka hmuhtertu ka chunglei mit khi pup tiah hong ceu seh law van i au seh law cu bantukin cun ka thinlung mit kha hong dei le aw a si tak a ziah cu hlan ah ka rak tuah tawnmi ka tuah ti ṭung lo ka tlonlen tawnmi ka tlonlen ti ṭung lo ka duh ti ṭung lo ka duhmi pei ai thleng cang hi timi kha ka van hngalh le a zeisat ni te khoi zeitik ni theng te ah ka piangthar ti hi a ruah awk ka hngal lo aho cawnpiaknak an a si ti awk zong ka hngal lo nan ka hngalhmi tu cu Pathian bia nih a rak ka ciah tuk caah khan Hebrew a ngan 12 hme pali i Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kap nih har vainamnak in a har deuh a timi hlanghlak in a cheu khawh hliah le cang ruh le thlik nunnak le thlarau ai tonnak tiang kha a cheu khawh a timi kha makha Pathian bia nih khan a rak ka cheu dih Pathian bia nih ka ruah ning a rak ka thlen dih cu tikah cun ka nun ning ka ziaza kha a rak i thleng ka chunglei lungput a rak ka thlen tikah ka ziaza le ka nun ning zong kha a rak ka thleng le ani sat hi zeitik ni sat ah ka piangthar ti hi calendar le vei ah no ah diary ah i chiah awk ngaingai ka nei lo. Si si si. Si cu te cun Zeicah Bawipa cuti si ahcun Khrihfa hlabu ah zeitik ah dah Pathian nih Thiang Thlarau nih minung a thlen kha ka thei lo ti kha mah kha sak cu ṭhan kha pawl cu an pianthar ni thla hna kha an i thei. Samuel te hei ti bantuk mu. Ṭhan kha pawl cu atu na ti ni sa khan zeitik ah dah Pathian nih mi lung a thlen hi ka thei lo ti bantuk in Pathian bia kha kan cawng Pathian bia nih khan a kan chia le kan rak piang thar dei ko cu kha bantuk a si le a ṭha tuk a ṭha. Si. Mi hi ca hin ka ti zungzal Pathian bia hi a chaw a ṭhawng tuk le mi mi piangthar mi lawng nih Bible hi rel ding ah ruat hlah u. Mi thiam mi piangthar lo mi ko nih hin piantharnak ding ca Bible hi rel ding si tiah ka ti zungzal mi a ṭhawng tuk Pathian bia hi a rak kan thlen dih. Cabak cabak. Sisala mission rian na ṭuannak ah harsatnak tete na tonmi hna um maw? Cun zeitinthla nai lunghmuihmi tete mission rian na ṭuannak he pehtlai in kaa khat hnih in van kan ruah tuah ca. Siseh, mission rian ka ṭuannak kong he pehtlai in hin Minkin Myone Chiapin timi ah khin sile Ṭawngdun Cawng ti an kawh le khua 30 le khua hnih nel rawn ah khin sile khuakhat le khuakhat hi an i naih tete ken i tlawn khawh dih si. Macu Chiapin timi Minkin Myuhkhuai ah hin missionary cun ka rak um. Ka rak um le atu Mahamyaing lam Mandalay kalnak lam kha a rak ṭhat lo caah khan lam thar an pho le atu Ṭawngdun Cawng khin Mandalay kalnak lam kha an rak tuah lio si. Macu lio cu si Bawipa nih a kan zaangfah i Guitar tum hi ka thiam lo naten di khi le zi khi te khi ka rak thiam le Kawl pawl lakah chun ah rian an ṭuan dih len awk an um lo zan lawng ah hin minung hi an tling le cucaah cun zeitin hlei hi mi hna sin thawngṭha ka chim khawh lai ti kha thla ka cam ve lengmang a ruah awk hi ka hngal lo asinain guitar te kha ka nei le ma cu guitar cu zan a muih a van i thok bak khin guitar kha thang nawn pi khin ka tum le hla fung khat hnih te ka thiam mi kawl hla te kha thang nawn ten ka sak le ma kawl khuate kan ti cu nu chin chapi guitar van tum kha amak khi an ti kho tuk. Pa hman guitar tum thiam mi an um bak lo cu mu. Tu lak bak ki guitar in tual bak ki khi kawl lei in khi cu vei thlalong ong e vei khi um hlak mu akam in le in leng veranda ah khin ka ṭhu le guitar cu thang dong ping ka van tum mi hla ka sak mi an van theih khan cun va sawm bak khi an hau lo inn bak khi an khat ko khat thlurh in an hong le kan inn cu an khat le aw an tam pah cang ka van ti khan thawngṭha tawite ka chimh hna. Khatete khan rian kan ṭuan le Bawipa nih thluachuah le innchungkhar pakhat an fale pahnih an nu an pa le tiin Jesuh Khrih dawtnak kha an theih le tipilnak kha kan pek. Amen. Tipilnak kan pek hna le annih vei ah khan an khua hi miang nih a kulh le khualuhnak si kaw macu ah tipil kan pekmi hna kha an khuapi nih an rak kan hmuh cu mak kha an rak kan chawnh tikah khan anmah Kopaka Kopaka Luci Khrihfa upa kan ti ko la cu anmah Kawl pawl phungki pawl Kopaka Luci pawl nih khan Bu Hmu Ting Ṭhuat sinah an rak ka report cu. Bu Hmu Ting Ṭhuat cu khayai a dui hmu atu lam an phoh lio i lam a rak chektu a rak zohtu ṭuanvo neitu kha si le. Cu lam a hong zoh pah lio ah khan ai tong ngelcel le an ka report. An kan report le cu ah cun kan hawi le kha cu khuadang ah ummi an si caah khan keimah le kan khuapawng i a ummi Falam a si le ma cu hna cu pa he cun Sia Lal Cung Nung kan ti le amah he kan kawhṭi le kan va kal kan kal le ah palik an tling ṭhana saya pawl an tling dih inn khat te hin khuate kan ti nih cu Khrihfa nu siamah nu an auh le a hro la a ṭhawl la ti kha si tikah khan an khat cikcek an tling dih inn kam zong hi an khat dih cu ahcun Khua chung i tlangautu nu nih khan hong ka auh le ka va kal le ka va luh bak ah hin pistol bak hi a kut hin tin ai thlir le hi. Tin hi an hram ah hin tin ai bunh le hi. Na hmu maw hi ka pistol hi a ka ti colh. Sayamah zong a ka ti duh lo kawngmah a ka ti. Rak put a ka ti le a thir bak hin ka thir ve cu cu lio cun kum 20 le kum khat lawng ka si rih. Oh. Ka no rih. Experience zong zeihmanh ka nei rih lo. Cu ahcun a ka hro le ka va kal le kangmah la ṭhai a ka ti le ka va ṭhu. A thir bak cun ka thir ko. Zeihlan na hong ti a ka ti. Thawngṭha chim ah ka ra ka ti. Na miphun an um maw? Um hlah. Khrihfa mi an um maw? Um hlah. Kha na miphun zong an um lo, Khrihfa zong an um lo. Cucun hika sianginn hi nanmah Laimi pawl kainak ding sianginn zong a si lo tiah a ti khan Pu Lal Cung Nung i atu le pahnih kha keimah min in khi mi ba auṭhingtu kusa in khan min ka va thut piak hna le siang ka va ap hna tikah khan maka kha hi sianginn zong hi nanmah Laimi siang kainak ding si lo tiah khan a rak kan hro len cong auchi pa zong kha a ziah na lek kham hna ti le hro len. Khua bawipa zong kha a ziah hika hin nan lekkhan le inn hlan hlah u law umnak a neih lo ahcun a tlung ko la cu teh ṭhawl zong hauh ṭung lo tiah khan a rak ti. Le khati khan a rak ka hro. Ka thir tuk zei chim awk khi ka thei lo a khawn bak khin a ka khawn ve ko. Kha khat zarh khat caan kan pek. Zarh khat chungah na ihphah tom i tim law tlung na tlun lo ahcun zarh khat hnu ah rawng ka va hleh la le ka hong kir ṭhan i kan ṭhan a si ahcun na hmu ko lo ma hi ka pistol hi ti le a tlerh bak cun a ka tlerh. Kha khan zarh khat cu a tling le kai ṭhial lo. A van hong ṭhan tikah khan an van ka auh ṭhan. An van ka auh ṭhan le kal lo awk cu ṭha ti lo ka ṭih tuk. A thir bak khan ka thir. Asinain ka ṭum le Tang khi ka ṭum cang. Uh, tual ka phan cang. Cu ahcun ka lungthin chungah khin kir rih law thla cam ta ti bantuk kha chimtu ka nei. Chunglei in Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak i a ka chimh tikah ka kai ṭhan inn cungah cun ka kai ṭhan le thla ka cam le Matthai chung i Jesuh Khrih nih keimah min ruangah biaceihtu hna le uktu hna hmai ah an in chuahpi hna tikah zeidah ka chim lai ti kha vai ruat cia hlah u Thiang Thlarau nih an pek te hna lai. Cun nan ṭih hlah u, keimah nih kan umpi hna lai tiah a timi mak kha Bible caang bak kha a van ka pek ko cu. Ma cu Bible te cu ka van kau le ka van rel bak khin ka ṭihnak vialte kha a lo dih. Hnangamnak ka co cawl, daihnak ka co cawl. Khan ka va kal le inn cu ka va phan le kot ka hram ka va phak bak khan a voi khatnak bantuk khan kongmah cu a ka ti rih kongmah hong ṭhu a ka ti le e ka ti le ka va ṭhu. A hmai cem ahcun a ka ṭhutter. Cu ahcun kha zarhkhat kan pe ko lo ma kha a ka ti le pe a tling maw tling cang a ziah na kal ne lo. Ah pu mu biachimnak nawl na ka pe kho ta hnga maw ti kha ka hal zeidah na chim la chim a ka ti le a pistol cu a ṭhum bak khin a ṭhum duh lo a ka tlerh ning hi a mak tuk. Ma cu ahcun Ah, bu mu si tak. Kan hnung na rat ah khan Lai miphun hika hi nanmah kainak ding sianginn a si lo tiah na kan ti le cong auh ci pa zong kha Lai miphun a ziah na cohlan hna ti zong ah na rak mawhchiat le. Kannih Lai miphun hi uh, Kawlram mi nainganta kappia ṭha te a neimi mapungṭin a neimi rammi sinak a neimi kan si caah hin Laimi nih hin Kawlram chungah hin fimthiamnak cawnnak nawl kan nei lo maw? Tiah ka hal pakhatnak. Pahnihnak ah biaknak zalonnak pekmi chungah hin Khrihfa hi bata ci leyet chungah ai telmi kan si. Cucaah cun zalong tein biaknak nawl a neimi kan si ti kha kan cozah phung le lam zongah ummi si na theih bantukin Khrihfa ka si zongah ka Khrihfa miphun hawi an um lo zongah ka Pathian cu zalong tein biaknak nawl ka nei lo maw? Thangṭhatnak nawl ka nei lo maw ti kha pahnihnak. Pathumnak ah inn hlangtu le inn neitu karlak ah lungtling tein na u tabaw tu sa cho in a man ṭha te kan i pek khawh ko le kan i hlanh khawh ko a si ahcun inn hlannak nawl ka nei lo maw? Ka pawcawmnak ruangah maw, khuasak tintuknak ruangah maw, ka miphun hna Chin State a si lo zongah Kawlram chung paohpaoh ahcun pawcawmnak ruangah maw, khuasak tintuknak ruangah maw, pakhat khat ruangah maw, ṭhuttonak nawl kan nei lo maw? A ziah na kan ṭhaw ti kha ka hal. Ma cu bia ka van hal bak cu a pistol bak cu a ṭhumh bak ko. A ṭhumh bak le kangmah a ka timi cu sayamah a ka ti colh. Ah, sayamah kan ṭhawl lo ti. Mamong tho bu ta be me miat ta yak khan ne a ka ti. A nawl in kan nawl hna e ti. Hika min kim miu ne cu a ngia tu a ngia ta amah Kawl sit bak miphun dang nih cawh lonak hmun an biaknak a sit tuknak hmun a si caah Kalaymyo te hna Kalewa Mandalay Mongyua Rangoon te hna Tamu te hna cu miphun holh phun kip biaknak kip ai cawhnak hmun si le cuka cun zalong tein va um ko u va bia ko u a poi lo nan hika hmun tu hi cu kanmah miphun kanmah biaknak lawng bak umnak hmun a si caah mi cu rak kan nawr piak hlah u tiah kan nawlmi si he a ka ti. Ah, a si tak bu mu na ka nawl cu kai lawm tuk. Asinatein na cungah hin bahu an um bantukin kei zong ka cungah nawl ngeitu an um ve le. Anmah nih ṭhuto an ka tinak ah a ṭhutomi ka si. Anmah sinah ka chimh ve lai i i ṭhial ko an ka ti sil kai ṭhial lai. An ka ti lo hra si le kai ṭhial lai lo. Nun thap in hika hmun a ra cangmi ka si caah kai ṭhial kho lo tiah. Macu ah cun inn neitu le au ka ṭha pa kha timi cu kha inn ṭha tein hlang seh palik pawl ralkap pawl khuachung mi hna hi sayamah nu hi a kum a no ruangah van neh sawh hlah u nu a si ruang zongah van nautat hlah u a rianṭuannak ah hna van hnawh ti hlah u a bawmhtu in van bawm u tiah a ti le macuri thok bak in cun palik sakhan hmupa hrimhrim nih hin Christmas tuahnak zongah amah kuttang i palik pawl bak kha uniform bak he amah oh meithal he bak dawh Christmas kan tuah hna ah security an kan congh cu le thana saya dih lak hmai bak ah a ka hmeih set kha amin hi Nancy a si nu a si ruang van neh sawh bak hlah u hna zong van hnawh ti hlah u a bawmh in van bawm u pungsan ṭha van i lak seh law a duh chung in van um seh ahohmanh nih hna rak hnawh ti hlah u tiah a ti bak ko hna cu. Asarang. Ah le macu hlan ah cun maya ka yung ah khin ka umnak khua le Minkin cu meng 12 ai hlat le cuka zong ah cun maya ka zung ah biaceihnak zung zong an ka auh bia zong an ka hal zung voi hnih ka kai ta manh ve macu ah cun zarhkhat a tlin hlan kak te kha mu le a zarhkhat a tlin i a van hon tu ah khan cun makha bia kha khoika ka lak hi ka thei bak lo. Cucaah cun Peter te hna, Johan te hna, lamkaltu hna an ral a rak ṭhat tukmi kha ralṭhatnak ding ca i thla an rak cam tikah Thiang Thlarau nih a rak umpi hna i ralṭhatnak an rak khah tikah cun zeitluk i an thlauh hna, an thah hna zongah zeihme kan mit nih a hmuh komi le kan hna nih a theih komi cu chim lo cun kan um khawh ruang ah an rak ti. Thiang Thlarau nih umpi ahcun a rak si kho tuk timi hi mu thih zong nih rak hnok khawh tuk a si timi hi kan nun nih a rak feel ve le ma cucu a har na tein Thiang Thlarau nih a van ka umnak thawng a nuam tuk cucu kai hmai hngal mi zong a si Bawipa nih a temtuarnak te amah thawngṭha ruangah hrawmh tlak i a ka ruah ve mi le biaceihnak zung tiang hna amah thawngṭha ruang i kawh le auh le hrocer ka rak ton ve mi kha nihin ni ka thluachuah si tiah ka ruah i ma cu te cu kai hmai mi le thluachuah tuk ah ka van rel mi si kai lawm tuk. Amen. A sunglawi tuk. Jesuh Khrih nih zultu a thlah tik hna ah keimah nih biachim awk cu kan pek te hna la biachim holhrel awk ah nan lungre thei hlah u timi bak kha Bawipa nih khan biachim awk kha khika khan an pek thluahmah ko cu pakhat hnu pakhat. A ka pek bak ko. Amak ning cu makha bia ka chimmi vialte kha upre bong chung lawng te si cu. Te. Bong leng ah rak pel rak pal sual ning law a ka tlaih bak ko lai cu a ka sum bak ko lai cu. Le bong chung lawng te bak in Thiang Thlarau nih bia a rak ka chimter le fimnak in ka ka rak ka pauter makha bia vialte zong kha rak ka pek i Thiang Thlarau rianṭuannak le umpinak cu khuaruahhar si ko mak tuk. Tabak tabak.